وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم امين يا رب العالمين. وبعد، قال: atau di dakwanya, betul itu kan? Atau di dakwanya bahwasanya ia melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam dunia dengan mata kepalanya. Atau di dakwanya dirinya seperkataan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau dikatanya Allah Subhanahu wa taala masuk ia di dalam segala rupa yang baik, atau dikatanya bahwasa ruh itu cahaya Allah. Apabila berhubung cahaya jadi berkata keduanya, atau diiktikadkannya bahwa segala sifat dirinya dengan dekatnya oleh sifat Allah Subhanahu wa taala, atau diiktikadkannya Allah Subhanahu wa taala memberi dia makanan dan minuman dan digugurkan Allah daripadanya, membezakan antara halal dan haram. Atau didakwanya bahwasanya dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah. Atau didakwanya dirinya sampai kepada martabat gugur daripadanya taklif syarak. Maka jadi kafir ia dengan apa yang tersebut itu. Maka jadi kafir ia dengan apa yang tersebut itu. Tetapi jika didakwanya dirinya sampai kepada martabat yang suci ia daripada diperhamba oleh nafsunya dan merdeka ia daripadanya, dan tiada diiktikadkannya gugur taklif syarak daripadanya, maka orang itu tiada jadi kafir, tetapi jadi bid'ah fasik lagi terpedaya. Benar kata musannif. Okey, kita sambung. Kita sambung lagi kitab kita, Tuhfatur Raghibin, dan kita sedang membincangkan fasal yang kedua tentang perkara-perkara, hal-hal yang membinasakan iman. Yang membinasakan iman atau yang membatalkan agama
atau yang menyebabkan jadi kafir. Nah, itu istilah. Dan kita sedang bercakap, sedang berbincang sabit daripada batal iman, sabit daripada batal agama, sabit daripada jadi kafir dengan sebab perkataan, dengan jalur perkataan. Nah, panjang lebar terkait dengan jalur perkataan ini. Nah, di sana menunjukkan kepada kita banyak perkara ataupun sabit kepada menjadi kafir itu banyak juga dengan perkataan, ya, banyak juga dengan sebab perkataan, sebab percakapan yang kemudian datang dalam bentuk dakwaan dan sebagainya, ya, selain daripada permasalahan i'tiqad hati. Jadi perkataan ini mengambil tempat besar juga itu. Okey. Jadi lanjutan daripada perbincangan kita yang lalu, kita merujuk kepada kata Syekh Muzajjid di dalam kitab Ibad. Ya, Muzajjid ini salah seorang mujtahid. Ulama ahli usul, ulama tauhid, ulama ahli usuluddin. Ya kan? Nah, dia bercakap dan berfatwa di dalam karyanya Al-Ibad. Nah, kita bincang sudah tentang terkait dalam fatwa kitabnya Al-Ibad itu, katanya barang siapa melebihkan wali atas Nabi. Nah, ini kita bincang sudah. Ya, kebanyakan melebihkan wali atas Nabi itu berlaku di dalam aliran Syiah. Nah, tetapi langsung tidak langsung berlaku juga, ya, berlaku juga orang-orang yang mendakwakan mereka beraliran dengan aliran ahli sunnah. Berlaku juga, kan? Nah, mereka mendakwa ahli sunnah, tetapi mereka mendewakan yang pada pandangan mereka wali itu berlebih-lebih. Ya, ini berlaku. Ya, ini berlaku di dalam. Nah, kita bukan Syiah, negara kita bukan negara Syiah. Bahkan penganut Syiah itu minoriti saja, kecil saja. Yang pasti kelompok-kelompok yang mendewakan atau melebihkan wali daripada Nabi menurut faham mereka. Nah, ada di kalangan orang-orang yang mendakwakan ahli sunnah. Barangkali kerana kejahilan, kan? Kerana kejahilan mereka. Nah, mereka mendakwakan wali lebih daripada Nabi. Nah, itu jam mereka dengar cakap yang mereka kata wali itu saja. Kan? Walaupun yang diperkatakan itu menyalahi Al-Quran, menyalahi sunnah misalnya, menyalahi ajaran baginda Nabi kita Muhammad SAW. Tapi kerana mereka menganggapnya sebagai wali, nah mereka mengikut saja. Faham tak? Nah, itulah maksud melebihkan wali atas Nabi. Nah, adapun pada sisi akidah kita ahli sunnah, muktamad sudah ya. Muktamad. Tahqiq, muktamad. Bahawa tidak ada wali yang boleh mengatasi makam sama ada kerohanian maupun jasmaniah nabi-nabi, rasul-rasul. Ya kan? Nah, itu pasti. Itu akidah kita ahli sunnah. Dan tahqiqnya baginda Nabi Muhammad SAW itu adalah penghulu segala nabi. Jelas ya? Nah, itu tahqiqnya. Jadi tidak ada wali yang boleh mengatasi nabi dalam makam kerohanian, ya, sekalipun, dan tidak ada nabi yang boleh mengatasi Nabi Muhammad SAW dalam makam kenabian sekalipun, ya kan? Nah, itu muktamad sudah. Okey. Jadi jika ada yang mendakwakan wali lebih dari nabi, nah itu boleh menyebabkan batal iman, batal agama, jadi kafir. Itu prinsip akidah ahli sunnah. Ya kan? Nanti rantau, kalau kau jadi wali sekalipun, kau pesanlah kepada murid-muridmu. Jangan buat mendewakan aku. Aku tetap rendah. Gitu kan? Nah, ikut saja Nabi. Mana tahu kalau kau jumpa dengan Jul, Jul pun wali juga dia.
Karena dia dekat dengan Indun kan. Indun itu ada majlis wali. Nah, majlis wali, siapa yang angkat wali pun tidak tahu. Kan? Nanti kau pergi tarik Jul. Jul, kau jangan menyeleweng Jul. Kau jangan sesat Jul. Nah, begitu. Okey. Kemudian kata musannif lanjutan, atau menyangka bahawa sifat rububiyah. Ini pun kita bincang sudah. Apabila zahir ia atas hamba. Nescaya terangkatlah daripadanya segala hukum taklif syara'. Jadi dalam tahqiq ahli sunnah wal jamaah, taklif syara' itu tidak pernah dan tidak akan terangkat daripada siapapun yang cukup syaratnya. Ya, taklif syara' artinya tanggungjawab syara', tanggungjawab syariat, tanggungjawab iman, Islam, ihsan. Nah, apa yang terkait dengannya? Belajar, memahami, mengetahui. Ya, tanggungjawab itu dan melaksanakannya. Nah, tanggungjawab itu tidak pernah gugur. Melainkan orang yang tidak menepati syarat mukallaf saja. Itu kan? Nah, adapun orang yang mukallaf, nah dia ditaklifkan dengan syarat. Jadi tahqiqnya ahli sunnah, tidak ada siapapun yang terlepas daripada taklif syarak. Ini termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Nah, kerana itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dia sampai bengkak kaki. Bahkan lebih daripada umat, kan? Umatnya pun salatnya sikit saja. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salatnya itu macam-macam. Seperti kita belajar sudah. Sampai-sampai para fuqaha tidak tahu mau menamakan apa salat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kerana banyaknya. Solat, lepas solat, seolah-olahnya begitu. Kan? Kecuali solat-solatnya muqayyad. Solat-solat yang muqayyad berarti solat-solat yang dikaitkan dengan sesuatu. Contoh, solat sunat istisqa. Kan? Itu muqayyad. Ini termasuk sunat hajat, sunat itu, sunat ini, itu muqayyad. Sunat duha, sunat tahajud. Nah, itu muqayyad. Nah, yang muqayyad itu diletakkan namanya oleh fuqaha. Betul. Nah, yang ini namanya solat tahajud. Waktunya tengah malam begini. Ini kan faktanya. Ini namanya solat sunat duha. Waktunya begini. Ini fakta. Nah, itu kenapa? Itu kerana baginda Nabi SAW sendiri menyebutnya. Sama ada menyebutnya atau disandarkan kepada waktu dan sebagainya, itu dipanggil muqayyad. Sedangkan Rasulullah SAW masih banyak lagi salat-salatnya yang tidak muqayyad. Gitu kan? Nah, para fuqaha menamakan salat-salat yang tidak muqayyad itu dengan salat sunat mutlak. Jadi gambarannya apa? Gambarannya baginda Nabi SAW sendiri terikat dengan taklif syarak, betul kan? Nah, apakah ya, persoalannya? Apakah rububiyah itu tidak zahir? Ya. Apakah sifat rububiyah itu tidak zahir kepada Nabi? Bahkan jauh lebih dari itu kan, zahirnya sifat rububiyah Allah SWT ke atas Nabi. Sifat rububiyah itu adalah pegangan kita, betul kan? Pegangan kita terhadap Allah itu pencipta, pemilik, pentadbir. Betul. Nah, zahir kepada Nabi, Allah itu pencipta, Allah itu pemilik, Allah itu pentadbir. Zahir kepada Nabi lebih jelas. Kerana Nabi itu orang yang faham, kerana Nabi itu orang yang ya rohaniahnya begitu bersih, gitu kan? Nah, dia melihat saja. Dia nampak saja rububiyah Allah Subhanahu wa taala, penciptaannya, pemilikannya, pentadbirannya, gitu kan? Dia paham terus. Nah, ini berarti rububiyah itu zahir kepada Nabi. Bahkan rububiyah itu terlebih dahulu zahir kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kita bercakap baginda Nabi kita. Adapun nabi-nabi sebelumnya, rasul-rasul itu sama saja. Sebelum disampaikan oleh Nabi SAW kepada kita. Kan?
sebelum dipertuturkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita umatnya. Justru rububiyah itu zahir sudah kepada Nabi. Faham tak? Nah, rububiyah Allah zahir. Tahukah? Boleh faham tak rububiyah Allah zahir? Ini hari petang hujan, dari tengah hari, dari semalam pagi tadi, kan? Hujan saja. Nah itu rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Terkait dengan Allah yang mencipta, Allah yang memilih, dan Allah yang mengatur, betul? Nah orang bilang bulan 1 kemarau. Tapi Allah punya mengatur bulan 1 hujan juga. Walaupun mula susah hati sudah. Bila hujan, kambing suka kemung perut, itu satu. Nah, nombor 2, bila hujan, mau pergi mancing udang galah tidak boleh sudah. Kenjul. Aku rencana saja mau turun bot ini. Hujan pula. Ya kan? Mau cuti apa? Mau cuti duduk di dalam sungai saja seminggu. Kan? Tidak pulang apa? Siapa mau jadi bomoh? Kau baru tahu. Ini kan? Hujan pula. Yeah. Contoh. Jadi siapa yang boleh menurunkan hujan? Termasuk di dalam mentadbir, termasuk di dalam pengurusan pentadbiran Allah SWT. Nah dia menurunkan hujan. Ya kan? Nah zahir baru rububiyah Allah SWT. Faham tak? Nah macam-macam hal lagi. Itu adalah bahagian daripada penzahiran, bahagian daripada manifestasi rububiyah Allah SWT. Dalam arti kata yang mudah, rububiyah Allah SWT itu sentiasa zahir ke atas hamba. Faham tak? Nah, tiba-tiba ada yang mendakwakan apabila rububiyah itu zahir kepadanya, terangkat daripadanya segala taklif syarak. Dia bebas, ya, dia bebas daripada taklif syarak. Ada yang mendakwakan begitu. Nah, ini sangat bodoh ceritanya kan. Sangat bodoh. Ya, tahqiq kita sebut sudah tadi, pada sisi ahli sunnah wal jamaah, tidak ada siapapun yang sempurna syarat mukallafnya terbebas daripada taklif syarak. Nabi sekalipun. Ya, kerana taklif syarak itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Ya, hak mutlak. Nah, kenapa disebut sebagai hak mutlak? Yang tidak boleh dipertikaikan oleh siapapun. Ya, nah, siapa berani mempertikaikan syariat iman? Siapa berani mempertikaikan syariat Islam? Siapa berani mempertikaikan syariat ihsan? Nah, yang berani mempertikaikan itu orang kafir saja. Betul kan? Adapun orang yang mengaku beriman, berislam, tidak berani mempertikaikan. Kenapa? Karena pertikaian itu boleh menyebabkan jadi murtad. Jelas ya? Nah, itu tahqiqnya ahli sunnah wal jamaah. Faham betul? Nah, selesai sudah kita itu. Nah, kita sambung malam ini, kata musannif rahimahullah ta'ala. Sambung ya. Atau ini terkait dengan kata Syekh Muzajjid di dalam kitab Ibad. Berarti musannif kitab kita Muhammad Arsyad Banjari rahimahullah ta'ala merujuk kepada Syekh Muzajjid di dalam kitabnya Ibad. Nah, dia mendatangkan dalam tulisannya, dalam karyanya. Katanya atau didakwanya, ya, atau didakwanya. Sesiapa tidak kira apa? Beliau mendakwa, dia mendakwa. Nah, mendakwa itu dengan perkataan, gitu kan? Nah, kita sedang bercakap jadi kafir dengan perkataan dalam bentuk dakwaan gitu. Atau didakwanya bahwasanya ia melihat Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Kan? Dia mendakwa bahwa dia melihat Allah Subhanahu wa taala di dalam dunia dengan mata kepalanya. Oh, itu dakwaannya. Nah, bolehkah kita mendakwa begitu? Tahqiq pada sisi ahli sunnah wal jamaah tidak boleh. Tidak boleh sama sekali. Ya. Mendakwakan melihat Allah Subhanahu wa taala di dunia. Ya, dunia artinya dalam kehidupan ini ya. Dalam kehidupan ini dengan mata kepala. Mata kepala berarti mata kasar.
Satu, ya. Mata kepala, nah istilahnya kepala. Dalam pemaknaan mata kepala berarti mata kasar dan mata akal serta mata hati. Jadi berarti istilahnya nampak gitu kan. Nah, okey. Jadi pendakwaan begini tidak dibenarkan. Para ulama ahli sunnah wal jamaah mentahqiqkan tidak dibenarkan. Tapi mata kepala di sini lebih kepada makna mata kasar ya. Nah, jadi bolehkah kita melihat Allah SWT dengan mata kepala kita? Berarti mata kasar kita tidak boleh. Adapun tentang melihat Allah Subhanahu wa taala ada hadis ya. Innahum satarawna rabbakum ya, kama tarawnal qamar ya, kama tarawnal qamar fi lailatul badri. Hadisnya bunyi begitu kan. Kamu akan melihat, kata Nabi SAW, kamu akan melihat Tuhanmu seperti mana melihat bulan, seperti mana melihat bulan yang penuh. Berarti nampaklah Allah Subhanahu wa taala. Para ulama kita ahli sunnah wal jamaah menyifatkan ini di hari akhirat kelak. Ya, ini di syurga kelak. Orang-orang yang beriman nanti melihat wajah Allah SWT sebagai kemuncak segala nikmat. Ini di akhirat, bukan di dunia. Ya, para ulama ahli sunnah wal jamaah sekaliannya menafikan melihat Allah SWT di dunia. Kan? Ya, melihat Allah SWT di hari akhirat. Nah, ini kadang-kadang jadi pertemuan hadis ini. Kelompok-kelompok yang pro kepada Albani, Utsaimin, bin Baz, Ibnu Taimiyah. Mereka mengatakan, nah, Nabi mengatakan melihat wajah Allah seperti melihat bulan. Berarti wajah Allah itu, berarti Allah SWT itu berpihak. Paham tak? Berpihak, ada di sana, ada di sini, berarti seolah begitu. Nah, ini ceritanya akhirat, bukan ceritanya dunia. Bukan cerita dalam kehidupan kita. Nah, hari akhirat nanti berpihak bagaimana kita mana tahu kan. Itu serah urusan Allah SWT. Nah, jadi persoalannya melihat Allah SWT, pendakwaan, siapa yang mendakwa mengatakan dengan lidahnya melihat Allah SWT di dunia dengan mata kepalanya, apakah ini dibenarkan? Sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah tidak dibenarkan. Ya. Bahkan bukan setakat dengan mata kasar, mata rohaniah sekalipun, gitu kan? Nah, tidak boleh didakwakan melihat zat Allah SWT. Melainkan melihat kebesaran Allah. Nah, itu sifatnya. Ya kan? Melihat kebesaran Allah SWT, melihat af'al Allah SWT, nah itu benar. Itu benar. Nah, adapun melihat zat Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak dibenarkan. Ya, tertolak dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, jadi ilatnya kenapa? Kenapa para ulama Ahlussunnah wal Jamaah tidak membenarkan hal ini? Ada banyak faktor. Kan? Tapi faktor yang paling besar adalah mendatangkan syak, zon dan ham, ya, atau merosakkan jazam. Itu faktor paling besar. Merosakkan jazam. Jadi kalau ada orang-orang awam yang mendengar, nah itu boleh merosakkan jazamnya atau mendatangkan syak, zon dan ham. Nah, hal ini tidak menyebabkan iman itu batal, iman itu tidak sah. Ya, karena iman itu berdiri dengan yakin. Nah, macam mana mau yakin kalau datang perkataan-perkataan sebegini yang memusnahkan jazam itu? Apabila jazam itu musnah, maka yang timbul adalah syak, zon dan ham. Ya. Nah, sedangkan dalam perkara akidah kita belajar sudah dasarnya, ya, tidak boleh tidak boleh ada syak, zon dan ham. Dalam perkara akidah yang ada hanyalah yakin. Itulah betul. Nah, itu kita belajar sudah semua orang.
Nah, jadi ini berarti perkataan sebegini ya boleh mendatangkan syak, zan dan ham kepada orang lain. Nah, itu satu. Kan? Nah, kepada kita yang mendakwakan begitu, kepada kita, kepada individu, orang yang mendakwakan begitu, berarti dia meletakkan Allah seperti makhluk. Babit ya? Kenapa tidak boleh didakwakan begini? Ya. Secara individu ya. Tadi kita sebut ilat orang lain mendatangkan syak, zan dan ham kepada orang lain. Nah, ilat secara individu adalah jika dia mendakwakan begini berarti dia meletakkan Allah seperti seumpama makhluk. Nah, ini menafikan atau menolak dalil firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul alim. Nah, itu kita belajar itu. Laisa kamislihi syai'. Kan? Kemudian kita belajar dalam konteks sifat Allah Subhanahu wa taala, sifat salbiyah itu. Ya. Sifat keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Apa sifat keberadaan Allah SWT terkait dengan laisa kamislihi syai'un? Makcik Ijah. Apa sifat keberadaan Allah Subhanahu wa taala? Sifat keberadaan, ingat ya. Yang terkait dengan laisa kamislihi syai'un, dalil Al-Quran itu. Allah tidak menyerupai sesuatu daripada makhluk yang diciptakannya. Ialah sifat salbiah kan sifat keberadaan. Okey. Jadi sifat keberadaan Allah Subhanahu taala itu yang mana satu? Ya. Coba sebut satu persatu. Teruskan. Itu ulang kali ketiga kan? Kali kedua kali ketiga ulang. 5 pula. Tadi kata 6. Okey, 5. Baca 5. Okey, ulang balik. 1 balik nak kira. Okey. Okey, ada 5. Okey, 5 ni yang mana menepati terkait dengan dalil laisa kamislihi syai'. Yang maknanya Allah SWT itu tidak seumpama, tidak seperti apapun makhluk yang diciptakannya. Sifat yang mana terkait tu? Itu yang Walid tanya tu. Daripada 5 tu. Atau semua sekali. Terserahlah nak kata je lah. Dia mesti ada perkataan, ada sifat. Kita bercakap tentang sifat kan? Ada perkataan yang mendukung laisa kamislihi syai'un wa huwas sami'un alim. Itu. Dari sudut dalilnya. Kita ni kena faham dalil sama. Saat ni jadi Wahabi. Bukan jadi Wahabi. Kalut dengan Wahabi. Saat ni dia kata tak ada dalil lah. Itulah inilah. Mukhalafatuhu lil hawadis. Terjemah Ustaz, mukhalafatul hawadis maknanya apa? Macam hijau budak-budak tak ada, kita torture macam hijau ke boleh. Ulang balik. Berbeza boleh, tapi perkataan berbeza itu dia nombor 3. Nombor 4 mesti ada awal dia. Yang lebih apa kita kata, lebih menepati pemaknaan laisa kamislihi syai' itu. Istilahnya bersalahan dengan segala yang baru. Yang baru itu apa? Yang baru itu makhluk.
Jadi Allah Subhanahu wa taala bersalahan dengan makhluknya. Betul kan? Nah, kemudian terjemahan tafsiran kepada bersalahan itulah berbeza, tidak sama. Itu. Jelas ya? Kurang-kurangnya. Akidah berdiri dengan dalilnya. Jadi kita kena ingat dalil itu. Okey. Nah, jadi jika ada yang mendakwakan, begitu. Jika ada yang mendakwakan ia melihat Allah SWT di dalam dunia ini, sekarang-sekarang ni masa hidup ni dengan mata kepalanya, nah, bermakna di sana dia meletakkan Allah seumpama makhluk. Kan? Hanya makhluk saja yang boleh dilihat dengan mata kepala. Allah SWT tidak dilihat dengan mata kepala. Faham tak? Mata kasar kita maksudkan itu. Nah, kalaupun mau mengatakan syuk, mau bercakap, mau mengatakan bahawa melihat Allah SWT, yang selamat adalah kebesarannya atau sifatnya atau af'alnya. Nah, itu tidak membatalkan akidah kita, tidak membatalkan iman kita. Jelas ya? Nah, dengan zat Allah SWT. Melihat Allah berarti melihat zat Allah. Jadi perlu ada declaration ya, perlu ada deklarasi. Aku melihat kebesaran Allah SWT. Aku melihat kesempurnaan. Aku melihat sifat. Nah, itu tidak menjadi kesalahan, kata para ulama. Itu pun jangan kita bercakap kepada ahli awam, karena mereka nanti kebingungan begitu kan. Antara yang memfatwakan berdosa kita bercakap kepada ahli awam, sesuatu yang mereka tidak faham, melainkan dengan penjelasan ilmu. Ibrahim Laqani dalam pengajian kita Matan Jaharah Tauhid, syarah Matan Jaharah Tauhid. Okey, jadi jelas ya, jadi jelas. Jangan ada dakwaan-dakwaan seperti ini. Kan? Nah, nanti Jul kau mau betapa di Gunung Jerai kah, Gunung Kinabalu kah, manakah, itu tidak menjadi kesalahan. Kau punya suka saja. Tapi jangan kau turun-turun gunung, kau dakwa tengok Allah Subhanahu wa taala. Aku nampak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bukan Allah yang kau nampak itu. Yang kau nampak itu hanya makhluk Allah Subhanahu wa taala saja. Betul kan? Nah, tidak kira kau nampak apa. Melainkan kau mengatakan aku nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu ada di mana-mana pun. Ya kan? Keagungan Allah SWT itu ada di mana-mana pun. Nah, itu terkait dengan sifat. Sebab itu, dalam pengajian-pengajian usuluddin ya, apa disebutnya? Zat, sifat, af'al. Af'al ya. Af'al ada dua. Satu af'al hal ya. Ini af'al, ini af'al hal. Ini dalam konteks begini ya, ini disebut af'al hal. Af'al hal itu sifat maknawiyah. Hal keadaan. Ya kan? Sifat maknawiyah. Okey. Jadi, yang ini tidak boleh didakwakan kita melihatnya. Para ulama mengatakan haram. Para ulama ahli sunnah wal jamaah mengatakan haram mendakwakan melihat zat Allah SWT, kecuali kita baca hadis tadi. Innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamar fi lailatul badr. Nah, itu Nabi sebut terkait dengan akhirat, terkait dengan di syurga, bukan di alam dunia ini. Jangan kita mendakwakan Nabi bilang melihat wajah Allah SWT seperti melihat bulan purnama. Nah, itu bukan cerita dunia. Para ulama sepakat bahawa hadis itu adalah tentang akhirat. Okey? Nah, jadi mendakwakan melihat zat haram ya. Jangan ya. Boleh tulis hukumnya. Hukumnya haram. Kan? Nah, mendakwakan melihat sifat, hukumnya harus. Ya. Nah, ini pun hukumnya harus. Yang lain semuanya harus saja. Ini pun harusnya. Ini tentang mendakwakan. Nah, kenapa para ulama menghukumkan harus? Ya, karena di sana ada pilihannya. Harus itu dalam konteks ilmunya pilihan, betul kan? Nah, jika ada kemudaratan jangan. Kan? Nah, kamu pergi cakap dengan orang yang apa pun dia tidak tahu, belajar pun tidak pernah. Tiba-tiba kamu bercakap dengan dia mau tahu apa? Ya kan? Nah, kita gunakan pendekatan-pendekatan lain, gitu kan? Faham nggak, Tul?
Atau kanak-kanak kamu pergi bercakap tentang apa ni, melihat sifat Tuhan, melihat af'al. Kamu cakap apa kanak-kanak? Ya kan? Nah, kerana itu para ulama berdiri dengan hukum harus. Jadi harus itu berarti ada pilihan. Mungkin sesuai, mungkin tidak sesuai. Nah, itu maknanya. Okey. Terus lagi. Jadi kalau ada yang mendakwakan begitu, apa jadi? Nah, nanti di bawah disebutkan. Jadi kafir. Jika ada yang mendakwakan begitu, yang seperti mana kita sebutkan tadi, melihat Allah dengan mata kepala di dunia, melihat Allah dengan makna melihat zat ya. Jika ada yang mendakwakan begitu, berarti dia meletakkan Allah seumpama makhluk. Nah, itu terkait dengan batal iman, batal agama, dan jadi kafir. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Dalam hal ini kita bimbang orang-orang yang tidak faham, tidak belajar. Mereka boleh mendakwakan macam-macam. Kan? Sebab itu kita syukur pada Allah, kita belajar sedikit sebanyak kan Jul. Nah kalau kita pun tidak belajar, kita pun hentam semacam saja. Ha? Kadang-kadang kita mau kasih tahu, aku pun tahu agama juga kan. Nah, faham cakap. Ini yang terjadi. Ini memang terjadi, memang berlaku. Dia mau berlagak macam dia tahu. Nah, dia pun keluarkan hujah begitu begini. Padahal hujah itu semuanya sesat. Nah, Walid pernah dengar orang bersembang di meja bersebelahan kedai kopi, kan? Bersembang tentang akidah, merapu-rapu saja tu. Seorang mendakwa, aku pun tahu, aku pun ini. Dia marah dengan ustaz. Walid pun tidak kenal dia pun mungkin tidak kenal Walid. Nah, Walid duduk di tepi saja, 2-3 orang. Dia marah dengan satu ustaz. Kononnya ustaz tu marah dia orang, mengata-ngata dia orang. Macam-macam, Walid dengar saja. Kemudian ustaz itu marah tentang akidah, jadi dia pun kritik ustaz itu. Nah, yang dia kritik sebenarnya bukan ustaz. Yang dia kritik itu adalah tentang Allah SWT yang dibicarakan oleh ustaz. Faham tak? Dia membicarakan, dia bercakap seolah dia tahu begitu, begini, begitu. Padahal fahamnya menyeleweng, merapu saja. Terkeluar daripada ahli sunnah. Terkeluar. Nah, ini yang kita bercakap tentang fahaman. Faham tak, Jul? Okey. Kemudian kata musannif, atau didakwanya dirinya, atau dalam bentuk lain termasuk boleh menyebabkan batal iman, batal agama, jadi kafir. Dalam bentuk lain. Tadi bentuk tadi. Nah, sekarang bentuk lain. Atau didakwanya, tapi dalam bentuk pendakwaan juga. Dirinya seperkataan dengan Allah SWT. Dia mendakwakan perkataannya seperti perkataan Allah. Nah, ini pun ada perbincangan dia juga ini. Panjang ini kalau ikut dalam teks akidah. Kan? Ada orang yang mendakwakan perkataannya seperti perkataan Allah. Tahu kan? Boleh pernah tengok juga baru. Suami marah isteri. Suami marah isteri, bergaduh. Nah, ketika isteri membalas gaduh itu. Nah, kau kena dengar cakap aku. Aku suami kau. Cakap aku macam cakap Tuhan katanya. Contoh ya, itu contohnya. Gaduh suami isteri. Ini pun memang kabut juga suami isteri gaduh-gaduh kan. Gaduh apa? Jangan gaduh. Dia mau menikah lain, kasih dia menikah. Kan? Nah, isteri pun serupa saja. Kalau mau menikah lain, kasih lah. Mau gaduh buat apa? Kan Mizi? Nah, abang, saya tidak sayang lagi kepadamu, abang Mizi. Kau mau menikah? Ya, dengan siapa kau mau menikah? Nah, silakan. Bolehkah begitu? Rantau. Kau jangan menangis-nangis merayu. Janganlah. Bukan boleh merayu-rayu begitu orang perempuan tahu kan. Kau merayu dia begitu besar kepala dia. Baru kau tahu. Padahal cap ayam saja. Aku pun macam itu juga. Tapi tidak ada yang mau menikah lain. Kalau ada yang mau menikah lain, kau mau kasih apa?
Ha? Kan susah. Okey. Jadi katanya didakwanya dirinya seperkataan itu maksudnya perkataannya sama, ya. Jadi cakapnya sama dengan cakap Allah, seolah-olahnya begitu. Kalamnya sama dengan kalam Allah SWT. Ya. Jika ada yang mendakwakan begitu. Jadi persoalannya adakah? Memang ada, Pak. Ya, memang ada. Memang ada yang mendakwa. Kalau tadi kita contohkan, mungkin dalam bentuk sosialisasi begitu kan. Nah, itu pun tertegah sama sekali. Jelas ya? Nah, kalau kita bincang lebih halus dalam teks-teks kitab-kitab Usuluddin, mendakwakan seperkataan, mendakwakan sama perkataan kita dengan perkataan Allah, salah sudah. Sekalipun yang kita keluar cakap itu sama, faham tak? Nah, contoh, Walid baca tadi ayat, Laisa kamislihi syai'. Berarti Walid membaca ayat Allah. Dan Allah SWT pun menyebut hal yang sama dalam teks-teks lain misalnya, dalam ayat-ayat lain misalnya. Jadi, apa yang ku cakapkan ini sama dengan Allah. Tidak boleh, Pak. Jelas kah? Fahamkah itu maksudnya? Sekalipun bunyinya, redaksinya sama. Benda yang sama, perkara yang sama. Tapi tetap tidak boleh kau mengatakan perkataan kau sama dengan Allah. Sama sekali tidak boleh. Kenapa? Dasarnya wahyu tidak sama dengan cakap kita. Betul? Nah, kecuali baginda Nabi SAW saja. Berdalilkan dengan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad tidak bercakap mengikut hawa nafsu. Nah, ini berarti lain daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cakap semuanya ikut nafsu. Betul? Mesti terkait dengan nafsu. Betul? Nah, itu maksudnya. Nah, kalau sudah terkait dengan nafsu, apa mungkin disamakan dengan wahyu? Itu poinnya. Jelas ya? Adapun wahyu itu suci bersih. Nah, kalau wahyu itu disandarkan kepada Al-Quran, kalam Allah Subhanahu wa taala itu suci bersih. Nah, begitu. Adapun perkataan kita yang keluar daripada mulut kita. Nah, karena kita bukan nabi kan? Nabi saja perkataannya diwahyukan oleh Allah. Berarti nabi bercakap sesuai dengan wahyu. Begitu soalannya. Tapi kita ada pengaruh-pengaruh nafsu, pengaruh itu, pengaruh ini terhadap perkataan kita. Faham tak? Nah, karena itu, sama sekali kita tidak boleh mendakwakan perkataan kita seperti perkataan Allah SWT. Sama sekali. Dan para ulama seperti kita sebut pada hukum tadi mengatakan haram. Ya. Nah, ini tentang perkataan. Kenapa? Karena perkataan itu adalah bagian daripada hak Allah SWT yang qadim. Okey. Nah, itulah timbulnya perdebatan di kalangan para pemuka Ahlussunnah wal Jamaah dengan Mu'tazilah pada ketika itu. Mu'tazilah Sughra, Mu'tazilah Kubra, ya kan? Mereka mendakwakan Al-Quran itu makhluk. Antaranya berpunca dari hal ini. Mereka mendakwakan Al-Quran itu makhluk. Sampai-sampai para ulama besar kita Ahlussunnah wal Jamaah termasuk Imam Ahmad Ibn Hanbal terakhir ya, dipenjarakan karena tidak mau mengaku dia. Datang Hallaj As-Saqafi, Yusuf Hallaj As-Saqafi dengan khalifah ketika itu. Hanbal, Ibnu Hanbal, ya Ahmad, apakah ini? Apakah ini? Dia bawa teks itu, Al-Quran yang tertulis itu. Apakah ini makhluk? Atau ini kalam, ini qadim? Ahmad Ibnu Hanbal tetap mengatakan qadim. Betul kan? Walaupun yang dibawa itu makhluk saja. Faham tak? Nah, Quran yang kita baca itu makhluk kan? Yang kita baca itu, yang tercetak, berhuruf, bersuara itu makhluk kan? Nah, tapi Ahmad Ibn Hanbal tetap mengatakan qadim. Faham tak? Nah, kenapa Ahmad Ibn Hanbal mempertahankannya? Nah, ini contoh-contoh yang wujud. Permasalahan-permasalahan yang wujud. Faham tak? Nah, nanti sampai-sampai umat akan meletakkan perkataan Allah sama saja dengan perkataan kita. Betul kan? Nah, itu. Karena itu Ahmad Ibn Hanbal mengatakan qadim. Kan? Nah, katanya mana mungkin qadim? Yang ini baru ditulis, baru dicetak. Ya, tetap qadim. Ayatnya tetap qadim.
Yang ini, yang itu baru. Yang mana qadim? Yang ayatnya. Paham nggak? Nah, kita pun sampai-sampai sekarang, mana kita berani mengatakan Quran itu baru? Nah, padahal yang tercetak itu baru. Tetap kita mengatakan Quran itu qadim, betul? Nah, nanti kalau kita mau mengatakan baru, tulisannya. Benar kan? Nah, kita mengatakan tulisannya itu. Kita mengatakan, apa lagi? Lazimnya tulisan. Kemudian pembukuan dan sebagainya. Benar kan? Nah, ayat Allah SWT, Al-Quran, kita sebut Al-Quran, tetap kita bilang qadim. Jelas ya? Nah, ini menggambarkan apa? Menggambarkan perkataan Allah Subhanahu wa taala itu, kalam Allah Subhanahu wa taala, perkataan Allah Subhanahu wa taala itu selama-lamanya qadim, sempurna. Jelas ya? Nah. Jadi mana boleh disamakan dengan perkataan kita? Ya. Kau memarah bini macam mana pun mili, kau jangan begitu. Yang tidak marah bini aku seorang saja. Betul bang? Jul? Oh, tuk tak ada. Tuk tak ada. Dia tak lain. Habis anak cucu semua, cucu pun sakit perut, tuk pun sakit perut. Habis sakit perut dah satu rumah. Hantu apa kacau, tak tahu. Ni hari ni. Ni mulut sakit. Okey. Jadi apa tahqiqnya? Tahqiqnya sama saja. Kita sebutkan tadi, meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala seperti makhluk. Dia tahqiqnya. Jadi hukumnya apa? Hukum dalam akidahnya, dalam tauhidnya apa? Batal iman, batal agama, boleh jadi kafir. Terus, kemudian kata musannif, atau dikatanya, ada lagi, ini terkait dengan Syekh Muzajjid ini, dalam kitabnya Ibab itu. Atau dikatanya, Allah Subhanahu Wa Taala masuk ia dalam segala rupa yang baik. Atau dia mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala boleh masuk, masuk dengan makna, kalau kita bercakap masuk dengan makna merasuk. Masuk dengan makna merasuk. Jadi ada orang yang mendakwakan, siapapun yang mendakwakan Allah Ta'ala masuk ia di dalam segala rupa yang baik. Boleh merasuk ke makhluk, boleh merasuk ke makhluk yang bagus rupanya, yang baik rupanya, yang cantik rupanya, yang elok rupanya. Ini satu bentuk pendakwaan. Apakah benar begitu? Tidak. Allah Subhanahu Wa Taala tidak melakukan perbuatan-perbuatan makhluk. Nah itu. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Suci daripada perbuatan makhluk selama-lamanya. Lanjut. Nah. Jadi tidur, berak, kencing, makan, nganga, bohong, tipu. Nah ini semua perbuatan makhluk saja. Nah kan? Nah apapun tersabit dengan perbuatan makhluk, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Suci daripada sifat-sifat itu. Ya. Nah apalagi kita berpegang dengan dalil. Sekurang-kurangnya laisa kamitslihi syai' itu dalilnya. Sekurang-kurangnya mukhalafatuhu lil hawadits itu sifatnya. Ya kan? Nah, jadi pegangan kita Allah SWT sama sekali tidak akan seumpama makhluk. Nah, begitu. Jadi apalagi mau masuk kepada makhluk, merasuk makhluk seperti jin merasuk kita. Kita pun merasuk jin juga, Pak. Nah, sekitar hari lagi aku mau rasuk jin. Nah, mana-mana yang jin payah-payah itu kita rasuk dia. Nah, kau tidak mau belajar, Jul berhenti sudah. Tidak tahan dolat. Okey. Habis sudah ya? Habis sudah fatwanya. Tahqiqnya. Allah Ta'ala masuk ya dalam segala rupa yang baik. Nah, kita kait dengan ini tadi ya. Hukumnya adalah haram. Jangan kita
sama ada mengatakan begitu ataupun memikirkan begitu juga. Jangan. Maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat makhluk. Gitu kan? Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala masuk kepada makhluk, nah itu tidak benar sama sekali. Bukan akidah kita. Ini akidahnya yang daripada mereka itu siapa? Jahmiyah. Kan? Jahmiyah. Mereka mempercayai bahawa Allah boleh masuk kepada sesuatu rupa. Allah SWT boleh masuk kepada makhluk. Akidah ini pada dasarnya adalah akidah Majusi. Ya kan? Akidah Majusi lah yang mendakwakan bahawa zat Tuhan masuk ke dalam rupa itu, rupa ini. Ya kan? Dia pun buat patung mah. Jadi kewujudan patung-patung yang disembah itu bermula daripada faham zat Tuhan masuk ke dalam tubuh-tubuh makhluk. Masuk dalam lembu lah, masuk di dalam manusia lah, gitu kan? Nah ya, zat Tuhan masuk ke dalam manusia, maka jadilah dewa-dewa itu, dewa ini macam-macam. Ini fahaman yang datang secara asalnya adalah penyelewengan agama daripada kitab-kitab suci. Okey. Nah, jadi pada sisi ahli sunnah wal jamaah, dakwah yang sedemikian, perkataan yang sedemikian boleh menyebabkan batal iman, boleh menyebabkan batal agama dan boleh menyebabkan jadi kafir. Nauzubillah min dzalik. Kemudian kata musannif, atau dikatanya, nah jenis lain pula, atau dikatanya bahawa ruh itu cahaya Allah. Apabila berhubung cahaya jadi berkata keduanya. Ini pun lagi macam Hindu juga ini. Ruh itu cahaya Allah. Ruh ini tidak kira ruh apapun, ya. Nah, itu cahaya Allah. Ini dalam pengikut ahli sunnah wal jamaah pun ada juga. Kebiasaannya berlaku kepada kelompok kerohanian, kelompok tasawuf yang mendakwakan begitu. Kita nanti belajar daripada kitab kita kelompok tasawuf yang sesat. Supaya mudah-mudahan kita pun nanti ada pelajaran. Mau bertasawuf silakan, tapi jangan begini ya. Kenapa? Karena mereka adalah kelompok-kelompok yang telah disepakati oleh para ulama sesat. Bukan namanya, tetapi sifat-sifat perangai-perangai itu. Nanti kita bincang insya-Allah dengan limpah rahmat Allah SWT. Kalau ke depan kita boleh laju-laju macam bullet train, kan? Nah, sampai saja kita. Ini. Tengok, boleh tengok dulu muka surat 48. Betul kan? Ya, muka surat 48. Itu Syahdan, itu kan adalah kaum yang kamu orangnya muka surat berapa ya? Tak sama itu, tak sama. Muka surat? Muka surat 50. Tengok muka surat 50. Syahdan adalah kaum yang bersufi-sufi dirinya itu amat sesat mereka itu. Tidak patut dinamai akan dia dengan nama sufi. Hanya terutama dinamai akan dia dengan kafir atau fasik. Kata ulama ada banyak mereka itu 13 kaum. Itu. Ini semuanya dengan nama sufi semuanya. Ya, dasarnya adalah tasawuf. Ya kan? Dasarnya adalah tasawuf, dasarnya adalah kerohanian, kemudian menyeleweng, merapu macam-macam. Nah, bentuk atau contoh merapu itu tadi seperti kita sebutkan. Roh itu cahaya Allah. Nanti cahaya Allah, kita adalah Allah, Allah adalah kita. Itu yang terjadi wahdatul wujud, Siti Jenar dan sebagainya. Okey? Nah, ada berapa itu? 13 kan? Auliyaiyah, sukhrakhiyah, bukan sukhrakhiyah, abahiyah, haliyah, huriyah, waqi'iyah, mutajahiliyah, mutakasiliyah, ilhamiyah, hululiyah, wujudiyah, mujassimah. Ini kita akan belajar satu-satu nanti insya-Allah dengan izin Allah SWT. Supaya kalau kita cenderung kepada kerohanian sekalipun, kita tidak menyeleweng,
Kita ada guide sudah. Dengan Okey, jadi terkait dengan yang disebutkan tadi, ada yang mendakwakan roh itu cahaya Allah, apabila berhubung cahaya jadi berkata keduanya. Ini bentuk fahaman. Ya, bentuk fahaman begitu. Betulkah roh itu cahaya Allah? Ini kalau kita teliti ya, mustahil. Mau cakap macam mana? Ya, panjang cerita. Kita bercakap begini saja. Kita belajar rububiyah, betul. Nah, Allah mencipta, dia mencipta, kemudian dia memilih, kemudian dia mentadbir. Nah, terkait dengan mencipta. Ya, terkait dengan mencipta, penciptaan. Mana mungkin Allah mencipta kita daripada nurnya. Ya, kan? Roh itu dikatakan nurnya Allah SWT, dikatakan cahaya Allah SWT. Mana mungkin? Ya kan? Tidak mungkin. Jadi kesimpulannya, kalau mau cakap tentang ini panjang lebar. Jadi kesimpulannya, Allah menciptakan kita sesuai dengan ciptaan. Seperti mana Allah sebut dalam Al-Quran, dia menciptakan Adam itu daripada tanah dan sebagainya, begini-begini kan. Nah, itulah kita. Bukan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu jasadnya, iya, jasadnya. Nah, bagaimana rohnya? Sama saja. Rohnya pun diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan Allah mengambil nurnya, benar nur itu bukan. Jadi dakwaan seperti itu adalah sesuatu yang sangat syubhah. Ya kan? Kalau tidak menggalakkan kita berbincang tentang itu. Membawa kepada syubhah saja. Okey. Jadi, bila datang dakwaan bahawa roh itu cahaya Allah, apabila berhubung cahaya jadi berkata keduanya, nah ini lagi buruk. Apabila cahaya Allah berhubung dengan cahaya kita. Berhubung atau bersatu. Ya kan? Cahaya Allah berhubung dengan cahaya kita. Cahaya Allah itu roh. Cahaya kita pun roh juga. Berhubung roh dengan roh. Roh Allah dengan roh kita seolahnya begitu. Kan? Jadi berkata keduanya. Berkata ai hidup. Jadi kononnya kita manusia ini hidup disebabkan ada cahaya Allah dalam diri kita. Itu fahamnya. Boleh begitu kah? Kalau jika cahaya Allah dalam diri kita, nah itu ada kesatuan ya. Munculnya wahdatul wujud, itulah. Ya, wahdatul wujud yang menyeleweng ya. Wahdatul wujud Siti Jenar sebagai contoh. Nah, dia mengatakan bahawa Allah di dalam dirinya. Dengan maksud, roh itu adalah cahaya Allah. Jadi, dalam dirinya ada cahaya Allah SWT. Nah, ini kalimat-kalimat yang sangat menyeleweng. Kalimat-kalimat yang sangat-sangat syubhah. Allah dalam diri kita. Nah, mungkin bertaik dalam diri kita, iya kan? Betul kan, Mizi? Taik dalam diri kita. Nah, perut itu bagian daripada diri kita. Betul kan? Taik dalam diri kita. Itu betul. Tapi Allah dalam diri kita. Berarti diri kita lebih dominan. Itu bahasanya ya. Diri kita lebih dominan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mungkin. Ya kan? Nah, kerana itulah kenapa para ulama Ahlussunnah wal Jamaah menafikan ataupun memfatwakan dakwaan seperti ini boleh menyebabkan jadi kafir. Nah, ini terkait dengan membawa syubhah, memutuskan jazam, mewujudkan syak, zon dan ham sebagainya. Jadi apakah benar roh itu cahaya Allah? Nah, para ulama menafikan langsung roh tetap makhluk. Hanya saja roh itu tidak binasa. Nah, itu kita belajar apa ya? 9 perkara yang diciptakan oleh Allah SWT, berarti makhluk dia tapi tidak binasa. Ada 9. Aku pun lupa, sudah lama tidak cakap itu. Kan? Syurga neraka lah, sirat lah, mizan lah. Kan? Nah, di sana termasuk ruh. Nah, sama saja. Ruh itu ada permulaan, itu sifat makhluknya. Tetapi tidak ada kesudahan.
Berarti dia tidak binasa sampai kita dibangkitkan di depan Allah SWT. Ya kan? Sama ada kau duduk dalam syurga dengan penuh nikmat, ataupun kau duduk di dalam azab yang penuh sengsara, yang namanya roh itu tidak akan binasa. Nah, berarti dia diciptakan oleh Allah, tapi bersifat kekal. Ya. Jadi kemakhlukannya kerana ada permulaan. Betul? Nah, jadi mana mungkin dia nur Allah, gitu kan? Dakwaan tentang ruh itu nur Allah SWT sebenarnya besar. Besar di dalam dunia umat Islam, besar. Khususnya yang kita kaitkan tadi, golongan-golongan mutasawwifin yang mendakwa mereka tasawuf dan sebagainya. Nanti kita berbincang tentang itu. Apa yang mempengaruhi mereka berfikir begitu? Rupanya yang mempengaruhi mereka berfikir begitu adalah Syiah Ismailiyah Batiniyah. Nah, kita akan jumpa apa? Jalur-jalur. Kenapa ada umat Islam yang cenderung kepada tasawuf nanti berfikir begitu? Adalah pengaruh Syiah Ismailiyah Batiniyah. Jadi kita akan buat kajian khas tentang Syiah Ismailiyah Batiniyah. Baik. Pengaruhnya sangat besar kepada dunia tasawuf, dunia kerohanian. Syiah Ismailiyah Batiniyah. Okey, ini sebahagian daripada bentuk dakwaan-dakwaan mereka ya. Sebahagian daripada bentuk dakwaan-dakwaan mereka. Jadi jelasnya Ahli Sunnah wal Jamaah meletakkan ruh itu adalah makhluk. Mana mungkin boleh disabitkan dengan Allah. Sabitnya adalah dari sudut menciptakan. Nah, itu saja. Dengan Allah menciptakan ruh. Nah, itu sabitnya. Tapi ruh itu adalah cahaya daripada Allah, nur daripada Allah. Nah, itu ternafi sama sekali di dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Dengan mana mungkin makhluk mau disandarkan kepada Allah. Makhluk adalah makhluk. Allah zatnya maha agung adalah qadim. Ya kan? Tidak mungkin dapat disandarkan. Okey, nah. Hukum ke atas hal ini boleh menyebabkan batal iman, boleh menyebabkan batal agama, boleh menyebabkan jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian kata musannif, atau diiktikadkannya, ini lain sudah ini. Diiktikadkan. Tadi perkataan, banyak sepanjang kita berbincang banyak perkataan saja. Nah, tiba-tiba sekarang berjumpa dengan perkataan atau diiktikadkannya. Terjemah makcik je. Bagus. Nah, jadi faham dah tu. Kan? Atau diiktikadkannya, terjemahannya menjadi pegangan hati. Nah, Atul hari ini jadi gadis Melayu terakhir. Begitu menawan sekali, tahukah? Dia pakai kain batik ini hari. Itu kan? Bagus betul. Siapa yang ngajar pakai kain batik? Siapa ajar pakai kain batik? Tengok orang pakai. Oh, bagus betul. Itu orang panggil apa? Satu peningkatan, tahukah? Betul, kan? Berarti dia masuk mau jadi dewasa sudah. Alhamdulillah. Okey. Diiktikadkannya. Ini kita belajar betul ya daripada dasar kita. Menjadi i'tiqad, menjadi pegangan itu ada puncanya, gitu kan? Punca terjadinya i'tiqad, punca terjadinya pegangan. Ingatkah? Belajar sudah. Belajar sudah itu. Wali tak ajar semua kan? Sebelum jadinya pegangan. Itu. Jadi ada rentetan-rentetannya. Nah, jadi kita mau, sekarang kita cakap ya, istilahnya, selalu orang cakap, kadang-kadang orang yang cakap itu pun dia bukan tahu. Dia pun tidak tahu, cakap saja. Kan? Dia dengar orang cakap, dia pun cakap. Taklid ini menjadi mainan umat sekarang. Jadi kita tidak mau taklid ini. Kita mau ilmu. Ya, kita bercakap berdasarkan kepada ilmu, bukan taklid dengar orang cakap dan sebagainya. Okey? Nah, jadi kita sebutkan di sini sebelum terjadinya pegangan.
pegangan dalam bahasa Arabnya dipanggil i'tiqad. Boleh tunjukkan. Nah, sebelum terjadinya ini, apa di sini? Nah, paham, yakin, syuhud. Paham, yakin, syuhud. Okey, good. Kita letakkan 3. Okey, ada 3 hal. Paham, 2 yakin, syuhud. Nah, itu betul, betul. Nah, sebelum sampai kepada paham, yakin, syuhud, terlanjur kau sebut itu, kita strukturkan begitu. Sebelum sampai kepada paham, yakin, syuhud ini apa? Sekurang-kurangnya kita ada maklumat di kepala, kan? Nah, ilmu. Nah, bukan tidak boleh, bah. Aku saja mau tengok kamu orang perkembangan maklumat itu saja. Boleh perlu mengukur, tahu tak? Okey, ilmu membawa kita kepada faham, yakin, syuhud. Okey? Faham, yakin, syuhud nanti membawa kita kepada pegangan. Nah, oleh kerana dia jadi macam ini, boleh tukar sikit. Sebelum jadi pegangan. Di sini kemudian baru pegangan. Baru pegangan. Last sekali adalah pegangan ataupun disebut i'tiqad. Nah, satu lagi apa dia? Di sini. Apabila dia menjadi i'tiqad berarti dia menyeluruh sudah. Itu melibatkan apa ya? Melibatkan 3 perkara. I'tiqad hati, melibatkan rohaniah, perbuatan dan perkataan, ini kan? Dia menyeluruh sudah. Ada satu hal di sini sangat penting, sangat besar. Betul. Betul. Lupa-lupa saja. Nah, Mizi selesaikan masalah, Mizi. Jazam. Nah, itu strukturnya ini kalau kita tulis jazam, strukturnya nanti jadi panjang lagi. Boleh teringkaskan sudah untuk lihat dari sudut ini saja. Nah, tasdik. Pandai bah Mizi, Wah. Kau pandai Mizi, tapi kau jahat. Pandai bagus sudah. Betul. Nah, nampak kan rentetannya? Kan? Ini rentetan simple, mudah. Sebab kita pakai struktur ini ya. Ini yang mempengaruhi di sini. Okey, jadi kepentingannya adalah tasdik. Kan? Nah, baru jadi pegangan. Nah, tasdik itu apa terjemahannya, Jul? Nah, bagus Jul. Jul pun bagus juga, Pak. Boleh jadi suami orang sudah. Tasdik adalah ikatan, tambatan, kan? Yang kita maknakan dengan tali temali yang mengikat seluruh ini, ya. Yang mengikat seluruh ini. Nah, ini yang kita ikat. Sehingga ikat pada hati kita. Hati dan akal pada dasarnya. Sehingga menjadi pegangan. Okey. Nah, nampak semua. Jadi itulah makna di'tiqadkan. Jadi perkataannya di'tiqadkan. Menjadi pegangan sudah. Dasarnya ini, datang daripada sini. Ya kan? Sama saja, Pak. Andai kata orang yang tidak belajar ilmu. Ya kan? Nah, belajar ini menjadikan faham, yakin betul, menjadikan tasdik kita betul, menjadikan pegangan kita betul. Nah, itu saja. Nah, sekarang dia tidak peduli kepada ilmu. Dia tidak pernah ambil tahu. Ya. Kadang-kadang manusia ini ya, kita gemar dengan anak kita gemar dengan belajar, masuk universiti, mau kerja begitu, begini, keluar-keluarnya dia tidak pernah tahu ini. Betul kan? Nah, berarti perkembangan itu dalam keadaan yang dia tidak tahu tuntutan kepada faham, yakin, syuhud. Dia tidak tahu bagaimana tasdik itu terjadi. Nah, jika tidak tahu bagaimana tasdik itu terjadi, bagaimana mungkin nanti pegangan itu menjadi betul? Faham nggak? Nah, itu. Jadi ini sifat, ini pengaruhnya.
Jadi sebab itu, orang yang tidak melihat, tidak memandang ilmu, tidak mempelajari sesuatu yang terkait dengan yang kita sebutkan akidah ini, nah dia tidak akan sampai kepada faham, tidak akan sampai kepada yakin, tidak akan sampai kepada syuhud. Apabila tidak sampai kepada faham, yakin dan syuhud, nescaya dia tidak akan sampai kepada tasdik. Betul. Kalau dia tidak sampai kepada tasdik, nanti dia tidak sampai kepada pegangan yang betul. Nah, ketika itu sesat saja. Di sini sesat, di sini bermula sesat. Kemudian sesat itu membawa kepada ikatan di dalam hati juga sesat. Kemudian sesat itu membawa kepada pegangan pun menjadi sesat. Nah, ini yang terjadi kepada umat sekarang. Paham tak? Nah, itu. Jadi kau membina pegangan macam mana kalau kau menganggap hukum Tuhan itu tidak bagus? Peganganmu macam mana misalnya? Ya kan? Peganganmu bagaimana jika kau menganggap Tuhan seperti kita saja? Peganganmu macam mana jika kau melayan ayat-ayat Allah seperti melayan perkataan orang tua-tua kita saja? Faham kan? Nah, ini semua ada perbezaannya. Contoh ya, boleh sebut sebagai contoh. Okey. Jadi katanya, atau di'atiqadkannya. I'tiqad ya, berarti pegangan hati. Tasdik ya. Kita sebut tasdik. Pegangan, i'tiqad artinya pegangan sudah. Jadi puncanya adalah ikatan tambatan yang ada di dalam hatinya. Apa pegangannya? Bahawa segala sifat dirinya, dengan dekatnya oleh sifat Allah. Ayat ini agak janggal ya, tapi pernyataannya adalah dia merasakan seseorang yang berpegang dengan ya berpegang. Pegangan itu pun termasuk rasa dan perasaan pada hakikatnya, ya kan? Jadi seseorang yang berpegang bahawa sifat dirinya itu dekat dengan sifat Allah. Jadi bahasa mudahnya adalah dirinya adalah Allah, Allah adalah dirinya. Ini kita sebut wahdatul wujud. Wahdatul wujud, apa lagi ya? Disebut sebagai teori wahdatul wujud, teori hulul. Ya, ada beberapa istilah yang nanti kita buat kajian ya, kita belajar itu. Hulul, itu disebut hululiyah ya. Hulul dalam tadi kita baca tentang bersufi tadi ada perkataan hululiyah. Itu hulul. Kemudian selain daripada hulul, ittihad satu, nombor dua, nomor tiga wujudiyah. Itu disebut wahdatul wujud, wujudiyah. Apa lagi ya? Ada lagi, ada 2-3 lagi. Jadi kamu orang tengok sana. Itulah wujudnya fahaman-fahaman yang seperti itu. Ya, fahaman-fahaman yang apa ya? Yang mana mereka mengiktikadkan diri mereka dekat dengan Tuhan. Mereka adalah Tuhan, Tuhan adalah mereka. Fahaman-fahaman ini memang ada. Kita adalah Tuhan, Tuhan adalah kita. Apa yang mereka belajar tentang teori fana itu kan? Apabila fananya kita, timbullah Tuhan. Memang pendekatan ini ada di dalam ahli sunnah. Tetapi bukan untuk meletakkan diri kita seumpama Tuhan, bukan. Fananya diri kita, timbulnya Allah, bermaksud timbullah kebesaran Allah SWT, timbullah keagungan Allah SWT. Itu maksud ahli sunnah. Tapi mereka ini mendakwakan fana kita, timbullah Allah. Berarti Allah adalah kita. Ini masalah. Kan? Kemudian mereka mengaitkan dengan sifat-sifat yang ada pada diri kita itu sebagai gambaran dekatnya dengan sifat Allah. Macam-macam. Ini penyelewengan sebenarnya. Jangan ada seperti ini. Sangat syubhah. Sama sekali sifat diri kita adalah makhluk. Dan sifat diri makhluk sama sekali tidak akan sama dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Laisa kamitslihi syai'. Sama saja dalilnya. Kan? Apa sifatnya? Mukhalafatuhu lil hawadis. Ini gambaran-gambaran. Okey. Terus. Nah, jadi
dakwaan seperti itu, i'tiqad seperti itu boleh menyebabkan batal iman, batal agama dan jadi kafir. Kemudian kata musannif, atau diiktikadkannya Allah Ta'ala memberi dia makanan dan minuman. Nah, ini i'tiqad bodoh. Dengan mengiktikadkan Allah Ta'ala memberi dia makanan dan minuman dan digugurkan Allah SWT daripadanya, membezakan antara halal dan haram. Nah, ini juga berlaku di dalam kelompok-kelompok yang kita sebutkan tadi. Kelompok-kelompok yang bersufi diri. Nah, di sana apabila Allah memberi dia kemurahan rezeki, makanan, minuman dan sebagainya, jadi dia merasakan tergugurlah daripadanya taklif syarak. Ya, digugurkan Allah Ta'ala daripadanya. Nah, ini termasuk taklif syarak kita sebutkan tadi. Daripadanya membeza, tapi khususnya membezakan antara halal dan haram. Jadi seolah-olah mereka tidak ada halal dan haram. Hanya kerana apa? Hanya kerana mereka dilimpahkan Allah rezeki dan sebagainya. Nah, hal ini adalah dari sudut maklumat, ini hal yang paling rendah berlaku ya di dalam kelompok-kelompok yang kita sebutkan tadi. Jadi apakah dengan memandang kita mudah dapat rezeki kita mewah begitu begini, nah ini sudah membebaskan kita daripada taklif syarak. Apakah itu mungkin? Tadi kita sebut sudah kan? Ahlussunnah wal Jamaah dalam tahqiqnya meletakkan sampai hari kiamat tidak ada siapapun yang boleh terbebas daripada taklif syarak kecuali orang yang tidak sempurna syarat mukallafnya. Kan? Nah, orang yang tidak sempurna syarat mukallafnya, mungkin dia terbebas daripada syarak. Nah, adapun orang-orang yang sempurna syarat mukallafnya tidak akan terlepas daripada taklif syarak sampai hari kiamat, termasuk baginda Nabi kita SAW sendiri. Betul? Nah, jadi yang haram pada kita, begitulah haramnya pada Nabi SAW. Yang haram pada Nabi, begitulah haram pada kita, umat. Yang halal pada Nabi, begitulah halal pada kita, umat. Mana mungkin halal pada kita, haram pada Nabi. Haram pada Nabi, halal pada kita. Mana mungkin, Pak? Paham tak? Nah, kecuali hal-hal tertentu yang secara khusus dikhitabkan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Nah, ada hal tertentu, Pak. Dengan yang kita pun, kalau kita baca sepanjang sejarah kenabian, pada zaman Nabi Adam AS boleh menikah saudara, tahu tak? Kan? Nah, itu faktor syariat dan perubahan-perubahan sesuai dengan keadaan. Nah, adapun sampai di ketika Nabi Muhammad SAW, syariat itulah yang dibawa oleh Nabi, syariat itulah yang kita pakai, betul? Nah, tidak ada beza. Okey. Nah, tiba-tiba mungkin ada orang yang mengiktikadkan begini. Karena dia duit banyak, kerana dia kaya, dia begitu begini, jadi dia mengandaikan Tuhan sayang kepada dia, Tuhan kasih kepada dia. Nah, dia pun menganggap bahawa yang halal itu yang tidak ada lagi halal haram kepadanya. Nah, itu boleh dibilang tadi, ini terjadi, kebanyakannya terjadi dalam kelompok yang mendakwakan tasawuf itu. Nah, dia pun nanti wujudkan zikir, penuh zikirnya nak. Yang tok gurunya nanti merangkak saja cari orang perempuan. Nah, itu ku cerita sudah kan. Nanti tidak ada haram lagi, Pak. Yang haram itu orang-orang yang seperti orang kalau kata pengikut-pengikutnya itu berarti belum sampai kepada taraf level, misalnya kita katakan. Nah, dia di level sudah. Jadi yang halal bertukar menjadi, yang haram bertukar menjadi halal. Nah, ketika itu orang cantik saja halal bagi dia, buat maksiat saja. Nah, ini memang wujud, Mak. Nanti kita sampai faktanya, kita akan mengkaji tentang itu. Nah, Walid menceritakan pengalaman Walid saja. Hal sebegini aku pernah jumpa. Ya. Di Tualang Sekah yang Walid cerita itu. Malim Nawar Tualang Sekah itu. Hasan anak harimau. Hajarannya Hasan anak harimau. Nah, itulah zikir. Zikir pun sampai tidak tahu apa yang dizikirkan. Bunyi begitu saja. Kan? Nah, orang semua pejam, semua ambil kain tutup kepala. Walid turun buka, aku mau tengok apa dibuat guru. Nah, ketika semua pejam, lampu padam, aku nampak gurunya yang duduk itu bangkit. Walid fokus kan? Bangkit, dia berjalan. Dia pergi pegang budak perempuan, ada perempuan.
Cuma perempuan tu aku tidak tahu anak dara kah, isteri orang kah, siapa tidak tahu. Pegang dia bawa, perempuan tu pun ikut saja, ikut. Yang lain semua sedang zikir. Macam orang tidak sedar saja, dia masuk dalam bilik dia. Nah, lebih kurang setengah jam kemudian baru dia keluar. Bawa budak perempuan itu pergi duduk balik. Dia pun duduk di situ. Nah, kalau isteri orang lah. Mana kita tahu kan? Jadi walaupun ini sebahagian daripada perangai perkara-perkara buruk. Dia kurikot saja. Ada 27 perkara. Aku sudah lupa. Kemerapuannya. Selain daripada zikir-zikir dan sebagainya. Nah itulah. Jadi persoalannya, apakah dia sudah... ya betul. Ketika dia ditangkap dan dia didakwa, dia mendakwakan begitu. Dia bilang level sembahyang, level kemurang. Dia tidak perlu sembahyang lagi. Dia mendakwakan begitu. Faham tak? Halal haram tu level kemurang. Level dia tidak lagi perlu halal haram, semuanya halal. Dia mendakwakan begitu. Jadi dalam arti kata yang lain, dia tidak ada yang haram baginya, semua halal. Kenapa? Karena dia sudah sampai level. Level apa? Dia berada di level isi katanya. Kemurang berada di level kulit. Oh begitu. Logik yang dia pakai, rasional yang dia pakai. Jangan kita berada di kulit, dia berada di isi sudah. Kerana dia berada di isi, jadi dia tidak perlu lagi kepada taklif syarak. Yang kita yang di kulit ini saja yang perlu kepada taklif syarak. Itu dakwaannya. Jadi kalau hal itu kita bersetuju, berarti Nabi sampai meninggal, sampai wafat Nabi itu di kulit saja ya. Nah, begitu kan? Mana mungkin. Okey. Jadi panjang lagi ataunya ya. Jadi i'tiqadnya itu boleh membatalkan iman, membatalkan agama dan menyebabkan jadi kafir. Nauzubillah min dzalik. Jadi tahqiqnya apa? Tahqiq Ahlussunnah wal Jamaahnya tidak ada terbebas daripada taklif syarak ya sampai mati hatta Nabi kita, hatta Nabi SAW sendiri. Tidak ada. Jadi Mizi, kau sampai nanti kau pulang-pulang sana, kau ada murid kau, umur kau pun itu jam 40 sudah, aku pun gugur taklif syarak sudah. Bini orang, bini kau, anak dara orang, kau punya bini juga, itu tidak boleh Pak. Faham tak? Kalau kami di sini tahu, kami akan datang ke Sabah sana, tangkap kau masuk dalam guni, kami pergi buang kau di tengah laut sana. Daripada kau hidup, menyusahkan orang, lebih baik kau dimakan ikan saja. Tahu kah? Contoh. Rantau kau pun serupa juga berantau. Kau jangan Okey. Kemudian kata musannif atau didakwanya bahwasanya dirinya sampai kepada Allah Ta'ala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah. Nah ini nanti bincang panjang. Kita berhenti di situ saja. Kemudian kata musannif wallahu a'lam. Aduh, aku sakit perut. Okey, ada soalan kah? Ui, 9.54 dah. Patut pun lapar nasi je. Tak boleh makan. Lapar nasi pun tak boleh makan. Makan kacau bila habis perut. Nak mati dah kot. Boleh berdoa pada Allah Ta'ala nak mati pun biarlah Jul, Mizi, Rantau, Alim dulu. Lepas tu mati pun tidak apa. Alhamdulillah. Tiada soalan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.
Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.